Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt konstruktsioonidokumentide loomist. Töötame Autodeskrevit näitel. Täpsemalt lood sa ühe väljavõtte vaate ning tähistad konstruktsiooni elemendid vastavas vaates. Redigeerid seejärel ühe tähise perekonda, muudad spetsi ning lisad talaposti ühenduse. Lisaks töötad ka lehevaadetega. Esmalt vaatame väljavõtte vaate loomist ning konstruktsiooni elementide tähistamist. Selleks avan Project Browser paleti vahendusel vaate Framing sektsioonist ning Structure Planning Source lõpuga. Teen topeltklõpsu. Uue väljavõtte vaate koostamiseks kasutan View baanil Callout, seejärel valin Structure Plan, suurendan vaadet enam-vähem sellises asukohta, et saaksin piiritleda just selle ala. Üks klik ning teine klik. Teen nüüd topeltklõpsu sümbolil, et avada see konkreetne vaade element. Tähistamiseks liigun baanile Annotate ja kasutan töövahendit Tag All. Avanevas dialoogis veendun, et Structure Framing Tags oleks kui M Structure Framing Tag Standard ning klikin OK. Selläbi olen lisanud osad tähised. Hoolimata sellest, et ma saan korraga tähiseid lisada, võin ma neid ümber paigutada või siis ka kustutada osaliselt. Näiteks ma kustutan selle tähise ja selle tähise hetkel. Tähise ümber paigutamiseks võin lihtsalt selle valida ning tirida teise asukohta. Valin Annotate baanilt nüüd Tag by Category Options bar rival, veendun, et liide valik oleks tühistatud ning nüüd valin joonise alas tala 406178. Teen kliki, vastav tähis on sellele nüüd lisatud. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Järgnevalt tutvume, kuidas tähise perekonda redigeerida. Valin tähise, mille viimati lisasin ning ribabaanil Modify Structure Framing Tags. Klikin nupul Edit Family, joonise alas valin tähise, tegemist on siis tekstilise komponendiga ehk label ja klikin nupul Edit Label. Avanevas dialoogis Category Parameters valin Mark ning seejärel klikin nupul Add Parameters to Label. Sektsioonis Label Parameters veendun, et Mark rida oleks valitud ning tõstan selle üles poole Move Parameter Up. Mark osas valin linnukesega ka Break kastikese. Klikin nüüd OK. Redigeerin nende tekstiliste kirjete asukohta enam-vähem sellised, et nad ei lõikaks joon. Ribabaanil Modify Label, klikin nupul Load into Project, dialoogis Family already exists, klikin Override the existing version and its parameter values. Joonise alas valin näiteks selle tala, klikin tähisel, dialoogis Change parameter values, veerus value, sijastan Mark kasti JST1 ning klikin OK. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Panen tähele, et minu tähis kuvab nüüd kahte väärtust. Liigume edasi ja vaatame, kuidas kuvada tüübi tunnust. Valin tähise, mida eelnevalt redigeerisin, ning Modify Structure Framing Tags. Klikin Edit Family nupul. Valin tekstilise osa ning klikin Edit Label. Valin nüüd Mark Rea ning klikin Remove Parameter from Label. Category Parameters all leian nüüd Type Mark ja lisan selle Add Parameters to Label. Vastav rida on endiselt valitud ning tõstan selle ühe astme võrra kõrgemale. Klikin OK. Paigutan tekstilise osa jällegi veidi ümber. Seejärel klikin Load into Project ja valin Override the existing version and its parameter values. Valin seejärel ühe 12K5 taladest ning klikin tähisel. Dialogis Change parameter values, Type Mark ning Value kasti, sijastan JST1. Klikin OK. Revit dialogis vajutan Yes, et saan aru, et muudan hetkel siis tüübi parameetrit ja see võib mõjutada paljusid objekte. Klikin selles dialogis OK. Panen tähele, et nüüd kõikide vastavate talade tähistes on ka Type Mark väärtus. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Kui aga peaksin soovima mingit osa sildist eemaldada, siis valin taas vastava tähise, mida redigeerida soovin, klikin Edit Family, valin tekstilise osa ning Edit Label, valin Type Name ning Remove Parameter from Label, klikin OK ja seejärel Load into Project, Overwrite the existing version and its parameters. Oleme taas muutnud tähiste esitust, kuid kuna eemaldasin tunnuse, siis seetõttu näen küsimärkisid. Liigume nüüd spetsifikatsioonide redigeerimise juurde. Project Browser paletil valin Structure Framing Schedule ning teen topeltklõpsu. Seejärel Properties paletilt Fields ning Edit. Dialogis baanil Fields valin nimekirjast Type Mark ning klikin Add nupul. Tõstan Type Mark parameetri kõige esimeseks, klikkides vastaval nupul korduvalt. Klikkides OK, kuvatakse vastav veerg nüüd ka minu spetsi vaates. Tunnuse lisamiseks Type Mark tähenduses
Valin näiteks ühe rea, mis esitab 305 korda 165 korda 40 ja lisan siia VM 12 Enter. Revit dialoogis klikin OK, sest see mõjutab paljude teiste elementide muutmist samamoodi. Sulgen antud spessi vaate ning panen tähele, et nüüd kuvatakse küsimärgi asemel ka vastav tunnus. Sulgen ka selle vaate ning sulgen ka perekonna vaate. Muudatusi hetkel ei salvesta, klikin No. Vastavad tähised on lisatud ka minu plaanilisel vaatel, millest ma välja võtta tegin. Järgnevalt vaatame talaposti ühenduspunkti lisamist. Antud vaates Structure Plan Level 2 House ma suurendan ennast alale selles piirkonnas ja keskendun siin ühele postile ning ka talaelemendile. Ühenduspunktide lisamiseks lähen esmalt Structure Paanile ning Connection sektsioonis klikin Connection Settings. Selle dialoogi vahendusel ma võimaldan teatud kindlat tüüpi ühendusi mudeli komponentide vahel. Valin Clip Angle ja klikin Add, seejärel sulgen dialoogi. Võtan kõrvale ka 3D vaate, View paanil klikin Tile ja sulgen hetkel võib-olla Structure Plan Level 2. Võtan uuesti Tile, vajadusel muudan mudeli visuaalset esitust nii, et oleks wireframe ja detailsusaste hetkel medium. Plaanilisel vaatel klikin posti elemendil, mis siis osaleb ühenduspunkti disainis ja näen, et see on valitud ka minu 3D vaates. Klikides ja valides tala element näen, et seda ühenduspunkti ma hakkan looma just nende kahe elemendi vahel. Ühenduspunkti lisamiseks Structure ning klikin nüüd Connection nupul. Valin seejärel posti, hoian all Ctrl klahvi ning ka tala ja nüüd vajutan Enter. Kuvatakse uus ühendus, mis on hetkel üldistüüpi. Seda ütleb mulle ka propertise palett Generic Connection. Samas ma panen tähele, et siin vaates hetkel seda ühendust näha ikkagi ei ole. Ja seda mõjutab komponentide kuva. Liigun paanile View, Visibility Graphics ja Model Categories. Leian siit Structural Connections, teen ristist lahti ning lisan vastavad linnukesed kõikide ridad ette. Seejärel OK. Nüüd kuvatakse mulle ka üldine ühenduspunkt. Valin selle ühenduspunkti ja muudan ära selle tüübi. Siit hüpikust saan valida eelnevalt lisatud Clip Angle. Minu komponendi esitus ei pruugi olla endiselt veel muutunud. Seda reguleerib ka detailsusaste. Title Level valin Fine. Selleks, et näha seda ühendust täpsemalt, ma isoleerin need kolm elementi, posti, kontraklahviga tala ning seejärel ka ühenduspunkti. Klikin seejärel Temporary Hide Isolate ning Isolate Element. Võin klikkida nüüd Visual Style ning Realistic, vähendada mudeli vaadet ning pöörata, et näha täpsemalt, kuidas see ühenduspunkt on siin lahendatud. Mul on võimalik tekstilisi kirjaid lisada ka 3D vaadetele. Kui ma püüaksin seda hetkel teha, Annotate ning Tag All, kuvatakse mulle veateade, et vastav vaatenurk peab esmalt olema lukustatud, et saaksin tähiseid lisada. Klikin OK. Vaatenurga lukustamiseks klikin vaateakna alumsel nupupaanil Unlocked 3D View ja seejärel Save Orientation and Lock View. Saan anda nimetuse Sõlm 3D vaade ja klikin OK. Nüüd, kus vaatenurk on lukustatud, võin klikkida uuesti mõnel tag nupul, valida ka liide ning lisada tähised ja soovi korral muutes nende paigutust. Escape klahviga, kui rohkem lisada ei soovi ja sellega olen edukalt lisanud sildid enda mudeli komponentidele 3D vaates. Sulgen selle 3D vaate. Vaatame nüüd lähemalt mõnda lõikevaadet. Mul on avatud hetkel siis Structure Plan TOS Level 2 House. Otsin üles ühe lõike vaate sümbolitest ning teen sellel topeltklõpsu. Valin lõikeala perimeetri ning tirin seda veidi vasakule poole. Seejärel valin ühe TOS koruse tasapinnast ning tirin seda veidi teistele lähemale. Näiteks nii. Saan seejärel lisada omakorda sellele vaatele ka väljavõtte ehk callout. Selleks View paan. Klikin Callout peal, valin nüüd tüübina Title ning näitan ära ala, milles soovin väljavõtet teha. Klikin väljavõtte joonel ja tirin objekti punktist, et see sümbol veidi eemale nihutada. Nüüd võin sulgeda selle vaate, kuna olen redigeerimisega lõpetanud. Järgnevalt tegeleme põgusalt lehevaadetega Project Browser paletil sektsiooniga Sheets. Ribapaanil View, Sheet Composition, klikin nupul Sheet. Dialoogis New Sheet, sektsioonis Select Placeholder Sheets, valin S20, 21, 30 ning 31 ja klikin OK. Sellega olen lisanud konkreetsed lehed enda Sheets All grupi alla. Lehte saan hakata kujundama väga lihtsalt. Nimelt valin välja vaate, mida soovin lehel kajastada ja vasakut nuppu all hoides tirin selle siia paberi lehele, teen kliki, et see paigutada. Aktiveerin nüüd lehe S21 ja lisan sellele Structure Plan Callout of TOS Level 3. Paigutan
vajutan lehele. Valin lehe S30 topeltklõps ja siia lehele tirin järgmised vaated. Framing, title sektsioonist, title view enlarged, lisan lehele, seejärel ka title view title 0, lisan lehele ning lisaks ka structure plan sektsioonist, callout 1, mille me tegime ise. Lisan joonisele. Kui ma lisan vaated lehele, siis on need nähtavad ka vastava lehe all, kui ma klikin pluss märgil. Mul on võimalik neid vaateid tõmmata ka Project Browser vahendusel ühelt paberilehelt teisele, näiteks see callout 1 ja paigutan selle S21 alla. Kuvatakse lehe vaade ja saan seejärel valida, kuhu täpselt ma soovin seda lisada. Teen uuesti topeltklõpsu S30 lehel. Suurendan selle detaili vaate juurde ja panen tähele, et tähise väärtused on tühjad. Nüüd tirin aga title view title 2 samale lehele ja paigutan selle näiteks siia alla ossa. Kui ma nüüd suurendan uuesti sellele vaatele, siis üks tähistest märgib lehe numbrit ja ka vaate numbrit, kuna need kaks vaadet on omavahel seotud ja viimati lisatud vaadet ei eksisteerinud veel paberilehe. Seetõttu puudus ka info vastavas tähises. Redigeerin title 2 numbrit ja panen siia väärtuse 4 ning enter. Kui ma nüüd lähen uuesti ülemise vaate juurde, siis näen, et ka siin on see vastav number muutunud. Sulgen kõik lehevaated. Vaatame ka, kuidas spetsifikatsiooni lisada paberilehele. Figuri vabaanilt valin Sheet Composition ning Sheet. Dialogis New Sheet, nõustan A1 metric ja klikin OK. Suurendan kirjanurga allossa ning muudan ära selle lehe numbri. Panen S6.0 enter. Vähendan nii, et näeksin kogu lehevaadet ja seejärel sektsioonist Schedules Quantities valin Structure Framing Schedule ning tirin selle siia lehevaatele ja paigutan esialgu selle näiteks selliselt. Mul on võimalik see tabel murda mitmeks tulbaks. Klikides nupul Split Schedule Table saan omakorda täpsemalt veergud ulatust mõjutada, kui klikin selle Ctrl nupul ning tirin seda üles alla või omakorda klikida veel kord Split Schedule peal, et esitada näiteks kolme tulbana. Sellega oleme põgusalt vaadanud Autodeskrevit tarkvara näitel, kuidas täpsustavaid konstruktsioonidokumentatsiooni luua ja kuidas erinevaid vaateid paigutada lehevaadetele.